Te lo. Si ko. Pakhat ah kan dihlak in kan duh bikmi cu ralhrang hi doh hmasa i hmailei ah kan ram politic ah ralhrang ralkap timi rim hi nam ti hlah seh ti khi kan duhmi si. Cucaah ralhrang hi an thazang hi hloh dih ding cu kan duhmi si. Cucu zei a si? Kan ram politic ah ralhrang timi hi a zeitik hmanh nih mipi ralkap timi hi mipi umnak tang ah um seh ti kan duh caah ralhrang hi si ana sing sanit ami piu tai ye ti hi kan em mi cu si. Cucu kan em tikah ral hi kan doh. Thisen zong tampi kan luang. Cu bu te ah kannih Chin miphun, Chin ralkap a simi nih cun kan ngeimi kan meithal chaw le va te he ral hi tei a duhmi kan si. Ka ti duhmi cu rian kan ṭuanmi ahhin leiba ngei lo tein kan thazaang hi i zoh i kan ngeihchiah chawva he ral hi do i si law ti khi kan duhmi le kan saduhthah bikmi a si. Cucaah ka ra ti cangmi atu ah Rakhine lei AA kan unau hna an vun i sawm i kan ram ah tampi thisen a luang ve cang i a bik in annih an duhmi tuahpiak lo kha a ngah ti lo. Leiba kan ngei te lai hi ka ti pengmi cu cucu a si. Si. Taktak ti ahcun cucaah hi thil hi a cang te ko lai. Ka khat lei ah. An dohpi ve, an va dohpi ve hau cu. Thazang ngei lo hrat ahcun rak kan ti ve cang u an ti cu. A nga lo ti khi a har e. Leiba kan ngei cang e, leiba kan ngei cang e ka timi cu. Khakha si ko. Ti Si. Kan nih a ral cu kan nih zong hi CNFCA nih zong nih sihmu maṭhamani ah kan ti tikah hi zong hi policy kan chiah ko. Nain hman ding khi a can a cuh rih lo kan ti peng caah kan mipi nih nyo chiseih kan ti lai maw an thinlung naingan ah zeitluk in dah an lung a ṭhawng ti zong zohchih i khakha kan zohchih caah let in khan kan tuah tawn lomi si. Asinain kannih cu kan ram chung kan mipi lila chungah a si i mipi he bia ruah i tuah khi kan tuah bik mi cu a si ko. Atu zong hi bantuk hi tuah ve usih law Kannih CNF CNA nih cun annih hi kan ummi kan ṭuanṭi hoi hna. CDF pawl kan ti lai cu. Hi zong khi ruah i tuah hi kan duhmi si. Zeitiah kan ram le kan miphun kong kan theih caah a si. Atu ah kha bantuk kha uh, AA nih a vung tuahmi hi a tuah ve ko cang lai. Kaa khat lei ah ka bia a chia ah cu rak ka ngaithiam u law leiba rak kan cham u. Nan khua nan duhmi kan in tingpiak dih cang. Khuapi zong kan in lak piak dih cang. Hi zat hi kan thi. Na kan vei ve hau. A ti ko lai cu. Si. A ti te lai timi hi cu theicia khi rak si. A tuarmi cu kan mipi, kan dirhmun zei a si. A nu le pa nih a duh taktak lai maw? Ti vialte khi vun ruat khi a haumi ka kha le a poi ngai ti hlei cun chim ding khi ka ngei lem lo. Hi chungah kan nih nih kan Chinram caah Chin ralkap caah kan ti ahcun khakha a phung si ko. Kan nih zong sihmu maṭhamani ah timi cu ram kip zong nih an ngeimi si i cucu cu hman ni cu kan nih nih pawṭin pi in khan kan ram kan sifaknak kan mipi lungput kan zoh i kan tuah ngam deuh lomi a si. Atu cu khat phun kha nan ṭuan dih lai ti kha vun si tikah kan mipi zeitluk dah a chungah khan an buai lai ti khi chim khawh cu si lo. Cucaah hi hi cu an vun ti taktak ko ahcun mipi le anmah kar ah khan zeimawzat khakha um lai. AA nih cun tuah ding kha cu a tuah te lai cu a zeiti awk ṭha. Ka lawm.